ova. Yu ndeto isu isyo tũũneena. Na yu nĩsyo tũũneena mwiso. Nĩ kenda ũla waũvĩndũka ekata. But we will not let our people to be misused. We will not allow our people makengwe na mbesa syoo. Mũyumasya tax. Tũyĩtĩkĩla waũkw'akw'e. Tũyĩtĩkĩla mbesa sitũ twone itiano na ũme ndekeni. Syana sitũ syĩ mĩsyĩ iyĩyita nĩ kũkosa fees. Ũthuthyo nĩwaumw'a kwĩ ene nthĩ kwĩthĩwa makĩĩkĩĩthya yĩla meũsakũa atongoi nĩmamba kũmekuũa nũndũ wa kũsakũa atongoi ala mena woni na wendi wa kũmathũkũma vandũ va kwĩyĩuna mo ene yĩla makwata ĩvuso ya ũtongosya. Nĩ ũthuthyo kuma kwĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasembe kavindanĩ kala eĩtwaĩĩsye ĩseso ya kũnengana mĩio ta ivĩla, masilia katĩ wa ingĩ kwa ikundi sya amwaitũ na amũika ta nzĩa ĩmwe ya kũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ĩseso ĩla yatwaĩiwe kĩwanzanĩ kya Sabaki kũũye Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Jua, there is no doubt. 2027 itafika, wale watakuwa, wale hawatakuwa, lakini wale watakuwa, tuangalie vizuri na tumark hii mtihani ya 5 years zenye watu wamefanya kazi vizuri, and let us look. And I beg you, wakati tunaenda kuchaguzi, let us look for leaders with integrity. Mwenye ana ubinafsi wa ni mimi, ni mimi, ni mimi. Unaiba, unaweka pale, unaiba, unafanya nini? Mimi tu hiyo ndio, I wish there was a thermometer. Ile yenye kusema ni nani genuine, wacha tuweke thermometer hapa, tuangalie hivi, tujue huyu ni uongo, ni kutukulia mfuko kama njugu karanga ama ni nini. Tushikane. Hata pia polisi, kwa sababu nimesikia pia kuna shida ya security. Tuongee, tushikane sisi wote so that we may make this area of ours a better living, a better place and a better place to live. Let us be proud of who we are. Mine is empowerment. And nafurahianga na naambianga Mungu, kweli ulinipatia ile kazi yenye mi napenda zaidi. Kufikia wale na kuangalia vile tunaweza support, vile tunaweza shikana, ndio tusonge mbele. Songa na mbee, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwasya kana ndeĩtĩkĩla President William Ruto alikĩlĩĩle na kũaany'a ngwatanĩo ya ũlei ĩla yĩvo, na ndeyũmbanĩtye kwona mũaanĩko ta ũsu. Aineenea kũũya Murang'a, Gachagua nĩwaelesya kana nĩwĩsĩ President Ruto nũvangĩte kũtũma andũ make maany'e ngwatanĩo ya ũlei na mayĩtĩkĩla kĩu kĩtwaĩĩw'e. Mtapatia nani kura? Murang'a oye! Murang'a oye! Si umesikia mimi ni mbunge wa Kajiado North? Mũndũ ũcio nĩ mũũru kati mũũru. Kamũtakĩmugĩra mbu. Kamũtakĩmugĩra mbu. Ire kũrũgama na Murang'a na rũrĩrĩ. Mũndũ wa bata, Senator William Ruto anapanga kugawanya hii jamii yetu ya mlima ndio atukalie. Na nimemkataza na sitamkubalia. Na mimi najua anatengeneza mawheelbarrow mingi sana. Tunajua hata kwa upinzani amepanga atume watu yake wagawanye United Opposition. Hatutakubalia yeye, kwa sababu tukigawanyika atatuweza. Cia William Ruto mũkarĩa mũkaiga ta kanitha wa Idi. Idi maugire ithuĩ kĩndũ tũngĩcokia no ngatho, no. Mwene kĩvĩla wa ĩkundi yĩmwe ya kũsũvĩa mang'oi, Josfrida Temea, nĩwakũlya silikalĩ syelĩ na mũvĩa wa mĩao syĩkĩĩthye nĩsyasiĩa kũthĩnzwa kwa mang'oi, aithingĩlĩla kana mũndũ w'onthe ũkũkwatĩkana aithĩnza mang'oi nĩwaĩlĩte kwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Kĩĩ kĩyũka ĩtina wa ĩloli yĩmwe ĩla yĩnakuĩte mang'oi 28 kũũngamw'a kĩsionĩ kya Kanyonyo kũũya Kitui Rural yĩtwaĩte mang'oi aa makathĩnzwe. Esilĩlw'a elĩ nĩmekiwe mbĩnĩ maikonanw'a na kĩko kĩĩ, na ĩtina ũvikwa kotinĩ wa Kitui Law Court nĩmaumie na cash bail ya silingi 10,000 kĩla mũndũ. Ya atetei ma mang'oi. Ithyĩ nĩtwĩthĩĩtwe tũkwatanĩte kuma kona syĩ kĩvathũkany'o nĩ kwondũ wa kũneenanĩsya mang'oi maitũ ala methĩĩtwe mekũywa, meũthĩnzĩwa ithekanĩ, tũiĩthw'a nyama, nyama itaĩlĩte, iveti mũno mũno, syana, na ĩtwĩthĩĩtwe tũkũũmĩa. Nĩkwĩtha kĩveti kana yĩla ĩng'oi yooywa, yathĩnzwa, kĩveti nĩkyo kĩũmĩaa mũno na mwana wakyo. Nĩkĩ? Nĩkwĩtha mũno ũla ũtengemeaa ing'oi nĩ kĩveti na kana, nĩkwĩtha nĩmo mautaa kĩw'ũ. Na yĩla mekuta kĩw'ũ, ing'oi ĩseũvasya maũndũ mengĩ mũno katĩ ka mũsyĩ. Yĩkasomethya mwana kwĩsĩla ũtavi wa kĩw'ũ, mũndũ akathoosya ũthoosya wa kĩthangathĩ, na ithyĩ ta ndongoi sya Kitui County Donkey Owners CBO, nĩtũũlea ũndũ ũsu w'onthe wa ũthoosya wa mang'oi. Kĩtumi, ithyĩ tũikwenda mang'oi maitũ meũthoosw'a, meũthĩnzwa, nĩtũũlea ũthĩnzi ũsu w'onthe wa mang'oi. Nĩkwĩtha nĩtũũmĩĩte mũno, na nĩtũkũĩa kĩo, nĩ kana yĩla mũndũ wakwatwa na mang'oi, ona magistrate akaekaa ũtw'ĩĩa andũ aa mbesa nini nĩ kana maendee na ũthĩnzi wa mang'oi, ũthoosya wa mang'oi, ona Kitui County ngavana waitũ nĩtũũmũkũlya atwĩthukĩĩsye ithyĩ ta akina mama kana ndongoi sya ũtetei wa mang'oi, nĩkwĩtha ithyĩ ũkwati witũ wĩ nzĩ na tũtethaw'a nĩ mang'oi. Nĩtwosete matambya ma kwĩtha twaĩlĩte kũneenany'a na ngavana witũ, ona kana ona ma MPs maitũ, tondũ nĩmo tũnyuvaa, na nĩ tũmanyuvaa matũtetee. Kwoou kwa w'o nĩtũkwenda mwĩao ũsu mai matũtetee, matetee ũkwati witũ ithyĩ nĩ ng'oi, na vai ũndũ ũngĩ twĩka ithyĩ tũte na ng'oi. Kũvikĩa vau, mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthyũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Nyie nambĩĩisye wathi wakwa, ngita yakwa namyambĩĩisye kanisanĩ. Nĩ Mũkatoleki. Namina vu nĩw'o naendie Karaba Boys. Bado no ngũkũna ngitaa, no ngwĩvitha oku ngoka kwa Mwambi. Aikũna thũsi. Ona ikito o kĩnasi kya sukulu, lakini ngekĩa mũvuto ĩũlũ. Ũkathi ndanzi, ndanzi wambĩĩe tene. Nambĩĩsye tene, nambĩĩsye kũlũkũlũ tene. Lakini kwa kũlũkũlũ, by the way, tene wonekaa ta kũlũkũlũ. Lakini today ni kazi. Nauma, ndyauma kanisanĩ, lakini ndio kũsurvive. Ĩno nookie Ilovi. Noka Ilovi nalika nona mbandi. Ĩno na survive nesa ũko nakwata na Nziko. Thomas Nziko mwana wa Mbua Makueni. Twa survive, twakũna ngitaa, kyaũ nini, no nesa ũko noka nalika Katito. Twasukuma Kasioki. Twasukuma Kasioki. That is 1993, 1994. Nauma vu, noka Kimangu. Kimangu mpaka esa ũkw'a, nĩyo Kimangu, 2000. Mũsumbĩ akw'a, afuasi make maimantha ũndũ meũsurvive. Kũva ũndũ ũngĩ na silikalĩ ya sense. Ũkwataa wings. Yeah. We fly. We fly. Na fly na form band, twa form band yĩtwa Simba 4, tiana. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asema ũtembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mother Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109000 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na tũendeesye vilingi wa maũvoo. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ atandĩthya anini kwosa ĩvuso ya mĩkovo mĩnini ya silikalĩ ta Hustler Fund ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya viasala syoo kuma kĩwango kĩmwe kũthi kĩwango kĩla kĩngĩ. Kwĩanana na Eunice Mburu, na ũla nĩ mũũngamĩi wa ĩkundi yĩmwe ya ũtandĩthya na yĩla yakwatĩanĩa na silikalĩ kumya movundĩsyo me mwanya kĩ-ũtandĩthya, anini nĩmaweta kana yu ve na vata wa atandĩthya kwosa ĩvuso ya mĩlati mĩnene ya silikalĩ kwĩyũkĩlya kĩũkwati kwa kũvingũa viasala nini isionĩ ila syĩ na mĩlati ta waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Ũũ ũyũka kavindanĩ kala atandĩthya mbee wa 300 mavika kũkwata movundĩsyo meũkonĩa kwaĩlya viasala kauntinĩ ya Mombasa. Have to know where is the money going to. Remember, government has all the money. It is where most of the money, especially in our economy, government is the one that has the most the money. So how can a micro business owner tap into this money? So they need to understand what are the government policies, where is money being invested. For example, here in Mombasa, there is the VOK Affordable Housing Project. How can a salonist benefit in that? You know, how can a kinyozi benefit in that? There are going to be, you know, thousands of families in that project. You start organizing. How can a food vendor benefit in the affordable housing? The other thing is to ask, you know, things like the Hustler Fund that are available for such people, you know, micro enterprises. Are you able to borrow and pay so that your limit keep growing? Because once your limit grows, then you are able to borrow now from a bank. And you see, a bank can't take you when you're not organized. So this kind of micro loans helps them get organized. And I know many people think that things like Hustler Fund is very small money. Because where do you get money that you pay 0.7% per month, you know? And you're running a business that requires only 500 shillings for capital. So tusipuuze, let's not ignore what is happening. Yeah, this is the 31st county. We've visited many counties, and the feedback, actually, we usually interview people before the training because as trainers, we do pre-training assessment and then after training assessment. Now, you can see it's like heaven and earth. So when they're coming in, they come in blaming their relatives, blaming the government, blaming everybody. And when they are going out, they own the process. They know that, yes, I can. I know how to do it. I have the tools to do what I need to do to grow my business so that I can support my family and support others. Na mũthya, makili ma ekali ma Embu nĩmavikie sokonĩ wa Kanyuambora, ũla wĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya ĩũlũ, kũkwata ũiiti ũte ndĩvi na ũla ũvangĩthĩtw'e nĩ nguthu ĩmwe ya matakĩtalĩ kuma nthĩ sya nza makwatĩanĩte na ũla ũnaĩ seneta wa kaũndĩ ĩsu, Lenny Kivuti. Mawũme kĩvathũkany'o wĩvo wa ũwau wa metho, ũwau wa maeo, ũwau wa mavĩndĩ na ũwau wa syana nini nĩmekũiitawa ĩsesonĩ yĩu vate ndĩvi. Seneta Kivuti aineenea nĩwasya kana kĩeleelo kya ĩseso yĩĩ nĩ kũolanga kũũmĩa kwingĩ kwa ekali ma kĩsio kĩu kumana na mawau ala mamekũmbĩlĩte. The reason that we are here is because I trust the senator and his wife and Dr. Anthony to do for this community what others cannot do. And we come each year, a team of phenomenal doctors and medical professionals, ministry leaders, to support this initiative. Not only do we want to see Precious Hospital be noted as one of the greatest places, you don't have to, just because you're small, not be great. Dr. Anthony and those that work with him are great individuals, and we believe in what they're doing here. So today, we encourage you to continue to support the initiatives for people that need the help and support. And that's why I'm here. Today, we are happy celebrating our annual event of medical camp sponsored by our mutual friend and Pastor Dr. Valerie Daniels Carter from USA. She's here. She has led a team of 50 doctors to Kanyuambora. This medical camp is not only for people of Kanyuambora, people have come from all over the county. And I want to thank her for that sponsorship. We know it is not working here. I've just asked people here and everybody raised their hand. They have their SHA card, but when they hear that there is free medication, some people came from very far. They slept here, waiting for treatment. If SHA was working, they would have gone to the hospitals near them. So what I'm talking about is not a wish-wash, it's truth. Nilikuwa kwa hii kambi last year, nikasaidika na kupelekwa hospitali ya Tenwek, nikatengenezwa ugonjwa wa roho, na sasa nasikia nikipata nafuu. Mi singe manage kwenda Tenwek, juu nilienda Kenyatta Hospital National, nikatumwa Tenwek. Sasa kutoka kuenda Tenwek singeweza, ni vile tu nilisaidiwa na hawa watu wa kambi. Ndio hawa wazungu ndio wanipeleka huko Tenwek. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 22 mũthya wa vilingi wa maũvoo, na maũvoo mbeange nĩsyeleleka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndikwĩa kwa oyu, tiwa nesa. Ĩno.